Bofe, ivyo ubaregwa byose ubaregwa uzana inkwano zisigaye. Ndakubitwe n'inkuba, utwaye nawe umwirongoreye, ndamuguhaye kw'ideni. Shake, yaje, shake, yaje, shake, yaje, shake, yaje. Umviriza mawe, muri mwebwe ntagire umuntu n'umwe azosubira kumbwira inkuru z'ico kirofa ngo ni mushikanje. Umuhimbiri ndamuha amafaranga yo kuja kwiyandikisha muri koperative y'ikibonobono, ahita yajana mu buhumbu bw'iwiwe. Umviriza, nta mpuhwe nzongera kugirira ico kirofa ngo ni mushikanje. Nimukireke kije kwangara, nimukireke kije mu buraya na kare sije nzokirongora. Urambonera ingene kintesha umurongo. Umuhimbiri je ndamuha amafaranga yo kuja kwiyandikisha muri koperative y'ikibonobono, ahita yajana muri ubwo buhumbu bw'iwiwe. Umviriza rero, ndakubwira ikintu kimwe ma: mumubwire azaguma iyo ku gatumba nyene, ntagire ntazasubire no gutumbera ku muryango w'iwanje, ntazasubire guhonyoza ico kirenge ku muryango nze ndamubona ico kirenge yagihonyoje ku muryango wanje, azogaruka ku gatumba ari igipande. Kasongoye. Urabona? Mumbali na. Naje kwangara nka Gahini. Gahini wowe si umuntu. Songa libala. Umuhimbiri mawe, ndakwisavye nawe, ndakwisavye, nimba udashaka kudakwambikira ibara kuri telefone, ushaka muri limitere babone yuko turiko turashwana je nawe. Umviriza rero, ayo mafaranga namurihiye yo kwinjira muri koperative y'ikibonobono, nimba atayafise naca aguma ku gatumba, ntazasubire kungerera ku muryango. Ayafise azanyereke kajya gakarata kemeza yuko yinjiye muri koperative y'ikibonobono. Ako gakarata atakanyeretse, she nyina sije namuvyaye, niwe wamuvyaye, ca umwimenyera. Urabona ingena biramureba, nije nzoba mpomvye. Arashaka je mu kimotari ala, ahubwo nakena nije nzoba nkenye. Urabona muvandi, kuje wanukiwe amavubi yakuneye ku munwa. Ntanuka siko shaga. Umviriza ndakubwira, uno munsi simba ngaho utamaye amahera yanje. Waragiye ngaho uramenda ngo ndaguha mushikanje, uramutwara ku deni, umbwira yuko uzoyama inyuma y'amezi 2. None raba, imyaka 3 iraheze. Je ndakubwire, utazi umutawunyafu. Urugwamo urimo uraza guterera urugwamo mw'ipori ry'abandi, urazi ko bogucishamwo isasu wewe. Nibaricishemo none, nyamba bafise ubwenge kazima. Ndiko mparanira ukuri, bampora ukuri. Umviriza shagi, je nyamba utanzi nje bwana kaka, urambaza neza ku banzi. Genda kukubaza sindakuzi. Mbemweho ko mwambwiye yuko mushikanyu ngiye kumurongora mu mume ku deni, munyemerera yuko burindwi burindwi muzoza murangemurira ibitoki n'umuceri. Muga uyu munsi atani igitoki ndigera mbona. Wese yose utonda mu rugo iwanje uje gutinga umuceri iwanyu, muzi iwanje kubonane gusa, ntagihe na kimwe migera muza muzanye na vya bitonga vy'imiceri ngo ndabibone muza kumena ngo nje kumurongora. Ushaka ibitonga vy'imiceri, nivyo ushaka? Twebwe bakuvyaye tukure. None jewe urya rukobwa rwanyu, amafaranga nari kubaha y'inkwano siyo arimwo arafokera? Ariko arafokera. Musubize muhira turabe ko abura ivyayo. None nimugende mushake, genda uhitane muhira si hari. Narahimbye genda uhitane utware. Mwaraye mwari umuntu wariyuramara. Hama hamwe rero mbe ndanunuza umusosi, hanyuma ninumva ameze neza nzorondera izo nkwano, hanyuma ndazibahe. Yego, nukuri ununuza umusosi, twebwe turiko turanunuzwa. None ubu rero urumva mwamahaye urya mukobwa kugira mununuze amagara rero. Umviriza, jewe nta vyinshi nkeneye, n'izina ry'Imana he ndakambura mawe ntumva impande. Jewe uyu munsi utampaye amahera yawe, ngiyi intambwe imwe nutera, gerageza urabe ukuntu ndakuburuye. Umburuta jewe? Erega bwana kanandera ufise, uravyibuka ko je ndi beau-frère wawe wewe? Ndabizi neza, beau-frère ni beau-frère w'ukuri. Nayo wewe nuraba beau-frère w'ukuri kubera wamutwaye ku deni, kandi iyo utamutwara ku deni, ubu unya ntituba turiko turashwana, tuba twumvikana neza. Umviriza basi, ndakubwira ikintu kimwe, sivyo? Nturinde guta umunwa wose, amafaranga yawe arahari. None se iyo bimbwira hakiri kare ko ariho, twari kwirirwa turatwimemu guca? Erega nawe mu kuvuga uba busaduke, ntubona Yesu ashimwe. Ene wewe uri beau-frère mwiza, urabona ukuntu usigaye utagaza. Umviriza rero, nimubwire ikintu kimwe, ni kuvuga amafaranga yawe ukuntu bimeze. Urabona ijya koperative y'ikibonobono dusanzwe turimwo. Yego. Ni kuvuga rero ikintu gihari, jewe barampaye ikibonobono, ndagenda ndagiteragira mu murima iwanje, urantegera? Ubu rero narungitse abakozi mu murima bagende kunsarura ikibonobono, careze ntiwobona. Ubu rero igihari, ndindiriye nka saa 6 bace banzanira ico kibonobono. Bamaze kunshikanira ico kibonobono, ce ndakijana muri koperative bakingurire amafaranga bampa, ndahita ngenda, hanyuma ndakuzanira ayo mafaranga y'iwawe y'inkwano, hanyuma tuvaneko. Yego, nukuri kw'Imana, ubu nyene wabonye nje ko ndije dewugira umpende. Ijya koperative kuva ryarabamambe babaja guteragira. Mbe uheruka mu nama ryari? Mu kwa mbere. None wumva, ibaze tugeze ukwa gatatu, nguko kurarimbutse, kurarangiye utagiye mu nama. Ubona nta telefone mbega ufise? Narakariye. Oho, naho wahombeye. Umviriza rero ndakubwira akantu. Ni kuvuga ubu muri koperative y'ikibonobono, ubu uri umumembre waho, waragiye ukariha ry'amafaranga 12,000, ukaba umumembre wabo. Ni kuvuga uremerewe kuja muri koperative bakaguha ikibonobono, ukagenda ukagiteragira mu murima iwawe usanzwe uri umurimyi. Hanyuma ico kibonobono kimaze kwera, ukagenda ugasarura mu murima iwawe. Ako kanya uhita ujana muri koperative, bagahita baguha amafaranga vyihuse, tikitaka. Uzi ko mbizi intuguta ntaranarima? Muhungu, kutabimbwiye hakiri kare nanje nje gusaba izo mbuto? None nije ndabikubwira, ntube none wumva yuko be telefone wayiriye. Wari unsanga muhira cyangwa ugatuma sister. Umviriza shagi. Ninzi wagucunyishuza amafaranga ndabafitiye. None nibyo watinye? Umviriza, ntaco, reka ivyo tuvyihoze. Reka ntahe muhira n'ingoga nitegure, hama ce ngenda duhurireyo. Ariko bakiguha amahera yawe, nanje ntiwirigurane vyacuma, amahera yanje bitahire. Ariko beau-frère, urazi yuko we usanzwe ushira isoni. Wewe urashobora kuzana ubusutwa bw'inkwano ahantu harimo haravugirwa ikibonobono. Kawaida bariko baravuga ikibonobono, wari ukwiye guhita ukubita salute y'ubumesha. Ukuntu ikibonobono kirimo kiraburuntura abantu mu bukene, kibazana mu bukire, sinumva ukungene urimo urazana ubuntu bw'uburofa bw'inkwano ngahonya ahantu harimo haravugirwa ikibonobono. Muri make ushatse kuvuga yuko Nande rugira wari ukwiye gukubita salute mu gihe harimo haravugwa business y'ikibonobono. Okay, je kuri ivyo nta kibazo, sari ndaza kuyikubita neza cyane, mugabo natubonye uduhera twanje. Salamu alaikum, mambe ijya. Yes, ashimwe. Ah, bon. Ah, bon. Eh, tutazidi. Wari umwe mwiyokotanya kwicwa na kuto. Allah! Allah! Umviriza rero mere ndakubwire, we nguma ndakwinginga tugende mu cyumba niriha amafaranga umugabo wawe amfitiye, wase kuvyemera. Je kubw'ivyo sinsubira kukwinginga, ngira ngende, nzogaruka ejo nasanze ari umugabo wawe ngo andihe amafaranga yanje, nzosengetana wewe n'iwanje, nije nzomenya ingene niriha. Jesus. Shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje. Umugabo wawe ari hehe? Reka sha, reka, arashataha. Kuva bamuhemba muri koperative y'ikibonobono, n'ubu ntarataha. Haraheze indwi yose adataha. Je kandi mu kanya twari kumwe. Yovugisha ukuri bwana, kaka ameze gute? Bazi ameze neza? Je namubonye ameze neza. Ushatse kumbwira yuko kuva ku wa mbere gushika uyu munsi ku wa gatanu atarigera ahonyora ngaha? Indwi yose irakubise ntamubona. N'ukuntu yari yambwiye ngo agiye kugurisha ikibonobono acamo amahera yanjye. Yoho, aho uribwe. Haheze indwi yose ikibonobono akigurishije, ubu n'amafaranga ndazi yarayamaze. Atayajya saa yiwe. We sinakubwiye urekane n'urwo ruhungu, uguma umbwira ngo arankunda, ngo ndamwizeye. None raba nk'ubu unyamaze indwi yose atari ngaha, aho wibaza ari hehe? Mu buraya. Umve, nawe watangiye kucumita amacumu mu mutima wiza, ndaye ko uravuga wazimufatanya. Mbe n'ubundi urasubiriye kumuvugira nk'uko wahora umuvugira kuva na kera. Ibaza umuntu yaje kugusaba ku deni, turemera kugutanga, none raba ibintu ariko arakugirira. Ubu kweri ntiwotekera ibyawe tugataha, ukarekana n'urwo ruga? Ego kwe, nanja hehe? Buza muwundi mugabo, ubu ntuzi ko abagabo babuze. Wotuma uja kwa Emmanuel. Hehe, njeje kwa Emmanuel nabijya bivunja agwaye. Emmanuel wewe nuko agwaye ibivunja akaba yona kuba uru nagwo. Umviriza ndakubwire rero sister, mutampaye amahera y'inkwana asigaye, guhera uno munsi nzoza narara ngaha turi batatu ku gitanda kimwe, kandi ninjye nzoza narara hagati. Ni wa mucuma gusenya bikamunanira. Kasongo. Ni wa mutuma gusambana ni wa mutuma kuvoma bikamunanira. Urantuma ntiyari bwakure umwana yonka mu bandi, uramurera umwana mwiza, uramurera umwana nyoko. Nubex. Bose ivyo ubaregwa byose ubaregwa uzanye inkwano zisigaye. Ndakubitwe n'inkuba, utwaye nawe umwirongorero ndamuguhaye ku ideni.